Sapa-sapa dulu teman-teman. Dari mana saja teman-teman semua yang hadir dalam live saya, Ajapa Baji TV. Lokasi di Makassar, Kak. Lokasi di Makassar. Saya tidak bisa menyebutkan alamatnya karena privasi, Kak. Tetapi lokasinya di Sulawesi Selatan, tepatnya di Kota Makassar. Iya, Kak, ini lokasinya ya, Kak ya. Assalamualaikum. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Ya bada, ya badi, ya maiti, kun rabbuna nuril zakim. Sir, zat, sifat, wujud, hadir. Hadir. Wah, goyang terus ya, Kak ya. Goyang nggak ini, Kak? Kalau di kameranya ini, Kak. Tapi saya Assalamualaikum, saya melihat sesuatu di sini, Kak. Di sebelah sana, Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Ini lokasi penerusannya, Kak ya. Ini kampusnya, Kak. Ini pintu masuknya. Kita akan masukin ini, Kak. Kita cek satu persatu ruangannya. Semoga ada jackpot malam ini, Kak. Assalamualaikum. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Assalamualaikum. Hadir. Siapa? Ini ruang kelas 15, Kak. Assalamualaikum. Saya di sini sendiri ya, Kak. Ini wah, hilang semua ini. Banyak rayapnya. Ini ruang kelas 16. Assalamualaikum. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Ya bada, ya babi, ya maiti, kun rabbuna nuril jahim. Sir, zat, sifat, wujud, hadir. Hadir. Hadir kalian. Ini ruang kelas, Kak ya. Ruang kelas 106. Wah, sudah rusak begini nih. Ya. Ini dia penampakannya, Kak. Ruang-ruang kelasnya. Assalamualaikum. Saya melihat sesuatu tadi di sini, Kak. Ada kayak bayangan melintas. Assalamualaikum. Siapa? Assalamualaikum. Nggak ada apa-apa, Kak. Iya, Kak. Ada pocong, Kak, di pojok. Di pojok mana, Kak? Hadir. Mana kau, pocong? Hadir. Di pocong mana, Kak?
Hadir. Nggak ada kak. Kita lanjut lagi naik kak ya, ke lantai 2. Wah, lokasinya seram ini kak. Saya sempat tadi masuk di dalam pintu, di pintu masuknya itu sempat merinding juga kak. Sempat merinding juga masuk di sini. Tetapi ya kita eksplorasi aja kak di sini. Apa benar di sini ada sesuatu yang bisa menjadikan pembelajaran untuk kita semua? Kita masuk ke lantai atas kak. Hadir. Ini tangganya kak ya, tangga naik ke lantai 2. Assalamualaikum. Siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ini kak ada yang bergerak sendiri nih kak. Assalamualaikum. Siapa? Hadir. Di sini hawanya kak panas sekali kak. Panas. Saya dari tadi masuk, pas masuk ke lantai 2 ini sudah merasakan sesuatu yang kurang enak kak. Ada sinyal. Padahal ini ruangannya tertutup loh kak. Ini tertutup semua nih. Ya bada, ya badi, ya maiti, kun rabbuna nuril jahim, sir, zat, sifat, wujud, hadir. Hadir. Nggak ada apa-apa kak, kosong. Bikin saya kenok di tempat ini. Wah, ini kayak ada tangga naik ke atas itu kak. Tuh. Ini saya review dulu kak ya. Ini bambu ini kak. Ini bambu yang menuju ke atas. Assalamualaikum. Ini belakangnya kak. Assalamualaikum. Sampai masuk kayak gini ya. Ini semua tanaman loh kak ini. Nih. Bisa tumbuh. Assalamualaikum. Ya bada, ya badi, ya maiti, kun rabbuna nuril jahim, sir, zat, sifat, wujud, hadir. Siapapun kalian yang ada di tempat ini, tunjukkan eksistensi kalian, wujud kalian, muncul kalian, jelas, padat, di hadapan saya, hadir. Bikin saya kenal teman-teman di tempat ini. Ini kayak ini papan tulisnya dulu ini teman.
papan tulis. Suara apa itu, Kak? Ada suara. Suara apa, Kak? Mana kalian yang katanya mampu memperlihatkan atau menunjukkan eksistensi? Mana? Jika kalian mampu, tunjukkan wujud kalian. Wujud kalian. Ini kamera saya agak buram-buram loh, Kak. Ini yang tadi bergerak-gerak sudah diam, Kak. Tadi ini bergerak. Coba tunjukkan gerak. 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 Kumpul kalian semua di sini. Tapi kayak ada suara ya, Kak. Saya mendengar tadi ada suara. Tuh. Muncul, coba. Bersuara lagi. Lagi. Coba bersuara lagi. Mana tadi suaranya? Coba. Takut dia, Kak. Lari lagi, Kak. Nih, kamera saya buram nih. Mana tadi? Selamat datang, Kak, semua yang sudah hadir dalam live Ajapa Baji TV. Mohon bantuannya, Kak, tap-tap layar. Jangan lupa share-share ke teman-temannya. Kita akan mengeksplorasi. Oh, ini tadi teh. Saya tadi melihat merah-merah di sini, Kak. Ada kayak cahaya menyala. Di sini. Di sini. Di sini. Mangganya enak gitu. Kita masuk ke ruang. Oh, nggak ada anunya, Kak. Nggak ada tulisannya di sini. Kosong. Assalamualaikum. Siapa? Siapa? Ini lantai-lantainya sampai copot-copot nih, Kak. Nih, di sini. Saya pasang berdiri dulu, Kak, ya. Iya, Kak, dari tadi saya dengar, Kak, ada suara tapi kurang jelas suaranya, Kak. Suara perempuan. Siapa? Jangan malu-malu lah. Sini, masuk. Hadir. Wujud.
Iya, suara wanita kak. Mungkin dia mau kenalan kak. Dia mau berkenalan. Saya mencium sebuah wangi-wangian parfum kak. Ada suara anjing juga kak. Suara anjing di bawah. Saya malah takutnya sama anjing ini nanti naik ke atas lagi. Iya kak, ada suara menangis. Kenapa kamu menangis? Bisa tunjukkan kepada saya apa dan kenapa kamu menangis? Bismillahirrahmanirrahim. Ada suara langkah kaki kak. Ada suara langkah kaki yang naik ke tangga. Kita cek dulu kak. Siapa? Eits, kelelawar. Sial, kelelawar. Hampir nabrak ini kelelawarnya. Tuh dia kak tuh. Tuh. Hampir nabrak tadi. Di sini tadi yang banyak. Siapapun kalian yang ada di tempat ini, tunjukkan, wujudkan eksistensi kalian. Sir, zat, sifat, wujud, hadir. Hadir kalian. Buat saya kenok di tempat ini. Ini suara wanita ini kak, yang tadi saya dengar. Saya sudah mulai merinding di sini kak. Merinding ini. Nih, merinding semua nih. Tangan saya ini sampai ke kepala ini. Kita 360 dulu kak ya. Makasih Mata Ronald. Makasih kak. Ya, saya sudah putar-putar di atas, tidak ada sebuah tanda-tanda akan menampakkan kita akan sedikit bermain di sini kak. Assalamualaikum. Ya bada, ya badi, ya maiti, kun rabbuna nuril jahim, sir, zat, sifat, wujud, hadir. Hadir kalian. Kosong kak, tidak ada apa-apa. Ada yang lewat tadi kak. Ada yang lihat nggak? Ada sekelebatan lewat di depan saya kak. Mungkin itu kelelawar, tapi di sini nggak ada celah untuk masuk kelelawar nih.
Nih, di sini tadi dia lewat kak. Dia lewat gitu. Dari sini, seret ke sana. Siapa? Mau bermain dengan saya? Terima kasih semua teman-teman yang sudah hadir dalam live. Mohon bantuannya untuk tap-tap layar dan jangan lupa share jika suka dengan konten yang kami sajikan. Bisa di follow ya teman-teman. Suara anjing di belakang sini nih. Sepi banget. Coba saya turun, kita bermain di bawah aja kak. Assalamualaikum. Ini lantai satunya, lantai dasarnya kak. Ada bangku yang sudah tak terpakai. Kita coba berkeliling di sekitaran kampus ini ya kak ya. Ini tadi kan sudah kita masukin. Ini ruang kelas 105. Ini ruang kelas 106. Nih, sayang-sayang banget ini kampus gitu. Biarin kayak begini. Serem kali. Ini yang bikin tertarik saya nih kak di sini. Wow. Siap kak, hati-hati kak, siap. Saya serasa jadi mahasiswa lagi duduk di sini kak, duduk. Kita duduk-duduk dulu kak di sini. Iya kak. Terima kasih semuanya yang sudah hadir dalam live. Siap, siap kak. Tapi ada sesuatu nih kak. Tunggu, saya balik kameranya. Ini tadi yang membuat saya penasaran. Tunggu kak ya. Kita spill. Apakah itu? Aduh. Kita spill kak. Ini aman nggak ya? Aman nggak di sini ya? Aman nggak? Ya aman aja. Bismillah. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Ya bada, ya badi, ya maiti, kun rabbuna nurul jahim, sir, zat, sifat, wujud, hadir, hadir, hadir. Iya kak, suara perempuan manggil-manggil kak. Tadi dipanggil, dia nggak mau. Tiba-tiba tidak dipanggil, dia memanggil. Siapa?
Anjay. Is, ada yang lempar kak, ada yang lempar. Ada lemparan batu. Siapa? Ada lemparan batu kak. Lemparan batu tadi kak. Siapa? Siapa? Ya. Nih, ada yang bakar-bakar lagi di sini. Nih, lokasinya bagus nih, Kak. Saya acungin jempol nih untuk lokasi ini nih. Keren. Coba kita masuk lagi di sini, Kak. Di ruang kelas 105. Kayak ada memanggil tadi di sini, Kak. Siapa? Hadir. Hadir kalian. Hadir. Wujud kalian. Tunjukkan eksistensi kalian. Ya bada, ya badi, ya maiti, kun rabbina nurul jahim. Sir, zat, sifat, wujud, hadir. Di sini, Kak. Anjay. Saya mulai lagi nih, Kak, mulai merinding lagi masuk di sini. Ini Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapa? Ada kelelawar dan memang gentengnya nih sudah mulai jatuh-jatuhan nih. Tapi di sana ada sarang lebah atau anu ya, apa namanya? Didekatin nggak ya? Bahaya nggak ya? Ini bukan lebah kayaknya nih. Bukan lebah. Ih, ada kerincing-kerincing, Kak. Ada suara kayak kriuk kriuk kriuk. Kayak sepeda. Siapa? Ada kayak suara sepeda itu loh, Kak. Yang ontel-ontel itu yang bunyi-bunyi kring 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 bel-belnya. Siapapun kalian yang ada di tempat ini, tunjukkan eksistensi kalian. Kalau kalian ada, tunjukkan.
Dari tadi ini suara kerincing-kerincing, tapi dari mana asalnya ya? Ada yang dengar nggak itu kak? Ada yang dengar bunyi kring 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 kayak suara sepeda gitu kak? Sepeda-sepeda dulu itu. Kring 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 kring. Tuh, tuh dia bunyi lagi tuh. Tuh. Kring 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 kring. Dia bunyi lagi kak. Iya kak, ini di Makassar kak. Ini di Makassar. Ih, ada cicak. Siapa? Saya sudah mengecek tadi di atas sudah. Ini kayaknya dijadikan lahan untuk kumpul-kumpul kalau siang atau masih ada keyboard nih, masih ada keyboard kak. Mungkin 15 menit lagi kita akan offline ya kak. Lokasinya bagus nih, recommended banget nih. Suka dengan lokasi kayak gini nih, menantang. Ini kelelawar. Kukira tadi apa itu jatuh dari atas. Sayang banget nih musola sebagus ini. Saya malah mendengar suara anjing. Assalamualaikum. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Kayak ada yang ngikutin ya kak? Kayak ada yang ngikutin dari tadi. Saya mau ke sana tadinya, cuman takutnya banyak karena lokasinya ini belum tahu nih, teman-teman belum pernah datang pagi, jadi ternyata tidak ada apa-apa teman-teman. Ini tempat yang sekeren ini, secantik ini, tidak ada apa-apa dan malu-malu dia menunjukkan eksistensinya. Atau setannya yang kenok dengan saya. Terlalu barbar mungkin. Iya kak, bagus banget nih, recommended. Nanti kita akan eksplorasi kembali ke sini kak, untuk melakukan sebuah ritualkah atau apa yang mengundang atau memancing keberadaan siapapun makhluk yang ada di tempat ini. Ini kak, bagus kak, saya suka ini tempat kak. Tapi yang sebelah sana belum kita masukin ya. Kita masuk dulu atau besok aja kak? Iya bang, nggak nyari kunti di sini bang. Nggak nyari kunti bang. Cuma nyari. Ya syukur-syukur ada
yang bisa menunjukkan besar banget nih pohon. Spill dulu Kak ya pohonnya Kak. Nih pohonnya nih Kak. Wah, keren. Sampai tembus ke musolanya ini Kak. Luar biasa. Iya Bang. Kuncinya Bang. Ya, sebentar lagi kita akan offline ya Kak ya. Terima kasih semuanya teman-teman yang sudah hadir dalam live Ajab Pak Baji TV malam ini. Saya suka juga ini Kak, ini menggantung begini akarnya nih Kak. Keren Kak. Nuansa seramnya itu sangat kental itu Kak. Keren lah. Nanti kita akan eksplorasi kembali ke sini. Kita bermain jalangkung atau main apalah yang bisa mengundang apapun interaksi yang ada di tempat ini. Keren Kak, keren. Ada lemparan batu dari pos jaga. Sapamnya nih mau main-main nih. Siapa ya? Hadir. Ini pos sapamnya nih Kak. Ini jadi ceritanya nih dulu. Ini Pak Posnya duduk di sini. Pak Posnya di sini berdiri. Pak Pos berdiri di sini. Mahasiswa masuk semua. Masuk kelas. Waktunya untuk belajar. Masuk. Masuk. Ngapain di situ? Ini pacaran mulu. Masuk. Gitu. Dulunya kayak gitu mungkin kayak. Di sini nih posnya ngetem nih. Di sini pas sapamnya ngetem. Masih ada topinya lagi kan ya. Nah, masih ada. Tuh. Masih ada aksesorisnya. Mahasiswa masuk semua. Saatnya belajar. Siap Kak, siap. Ini lagi. Ada aja nih. Nih, lihat baca dulu nih Kak tulisan sebelum saya offline. Nih. Arung. Kamu siapa? Ada Cica nih Kak. Arum Fatir. Ada yang lewat tadi Kak. Ada yang lewat. Arum Fatir. Urboya. Jadi tulisannya Arum Fatir Urboya. Ada apa di dalam sini ya? Hei kamu, hadir. Jangan-jangan ada ular lagi. Siapa di dalam? Keluar dong. Oke Kak, terima kasih semua teman-teman yang sudah hadir di live Ajab Pak Baji TV.
Terima kasih yang sudah bantu tap-tap layarnya, bantu share-share. Kita insya Allah akan kembali mengeksplorasi di tempat-tempat yang katanya memiliki mitos ataupun memiliki nilai bersejarah dan dianggap sebagai tempat yang keramat. Kita akan datangi semua, Kak. Insya Allah kalau ada teman-teman ataupun siapa saja yang menyaksikan live ini merekomendasikan kepada kami, bisa langsung di Japri aja, Kak. Kita akan datangi, Kak. Makasih semuanya. Wabillahi taufik wal hidayah. Semoga teman-teman semua sejahtera, kebahagiaan, melimpah, rezeki yang banyak. Amin, amin ya Allah, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.